o te whatalo whai le mai monga lo tātu no le fo o tātou whelua i le tau walunga ngā ruenga la nei vai aso ia o tātou tau tua male au nanga mai lau Samoa Entertainment ia update po tala mena tupu i Samoa nei e momo atu i tātou tala e tolu se lau lau whai o ainga na whamniei nei tūlanga tupe po se leni o tau mawhainga leo fisar kolu se mumu e mafo mai ono le tūlanga na pito silio na afia ona o le whamai pe o na afia hailo tātu nuu o le whamai leo le fiba pona hivi po le tanki fiba o le fisar kolu se mumu le lalangi e masani ono lanto whatinene nei po kalame ma na whamni na ai le telefo i o antunu e le ngata o le Pasifika pita yane mo Samoa lava ia o se teimi mo mua lea o whapena o na whamni na ai ia ainga mawhaela le whaatinonga ale kolu se mumu i Samoa nei. E ni se ofiso swani sa wapena o na ofo inantu i ainga e pe o na whailoa e le ofisa sili ia po le pūlenga o le kolu se mumu i Samoa nei pita yane e sa mai ia vaenga le ua apa le ofisa kolu se mumu e whama ite le tūlanga o sele ni ofo inantu e mafua mai ono a fianga e pe o na ia ainga i le whama i o le tanki fiba. O se wililinga le nei o le nei tala. O water tonu ngal me na matu ba ia tele nei a inga fo ia watu ele u fa nga ina telo ta inamu na tu fatu a tele tonu o lana ia ni ta inamu ia a ole le nganga fo ile le to tele o tatu a inga e watu loni me fo ia te ulo le pusai tali ai malo pe au mai a mato na te tonu ia a tilo le kolu se mumu langi a tonu ele o tala fea ngai o loa ia na matu whaamatu ua e la le si por kalame na kolu se mumu a whaape o stulanga whaape na si lele ave ia uni nai se le ni a inga ia whai ai ala tō mana a tonu e mata mumu le whailoa mai mea lai mana o ai ia ai e se fo le tilo atu e le tato society ia matulanga whapena walanga e tāu ala vai ala tō ia tamali i ango na i tato tangata maso tangata soifu ala ia nā lua i ale i una na tuwalalo mai te tauna aveni nai se leni e whaamali e ai ia mana onga o ainga ia ua maua ia na i o lato na i a lato whanau manisi le a fianga o le whaamai ia ele i fai ngofia na tali i o ia e o ia o le pokalami o lo whaanga solo alalangi atoa ia ale mafo whaunga fo ilele wala isi la fia o male atunu ele tele ni tupe tato society Samoa ia o fea au mai e nā tupe tu fatu ia e na i wala na fisoso ani mai tato kolu se mumu alalangi na pawala tala fai ai o lela i o ia e mai na o se tolu se launi a inga e whata ita ai pe ni fa fita uli ona tula e mai pele ai ia ona fai fo ile I le mai ai le whanotanga al parlemene pe ona tawa fia le vai asun se vai atu nei nei longa le tūlanga e pe ona iei whelafala fo inga a sui al Mount Talfono Samoa e pe ona iei le tula fono tau whaofi lea na fola sia e le fionga i le ministar matanga luanga tinam tamai tai nu umang so tai le fionga moe whawawo tuli stafuna i a kui. Mai watele langona, e pei ona whaalia i lunga upenga ta whailangi le mamaru telo le tunuu, le toa ma le tūlanga e pei ona whina wai foi, i le fionga le minister i lana pito la au. Ai wa whailoa le taitai o le tunuu o i foi o le li pālemia le sunga lau le mani toa, le watea pola taiba o fosi, e le iso ona tofia e le fionga moe whawawo, i le tofinga o le aveo ia ma minister mtanga wenga le tinam tamai tai no umanga pe so tai yo se fa poponga le nei o le nei tala porque my old grandfather hey a como grandfather lo vai ngor godfather kia vai ngaru ele fa pe se me tu lo lava ni fa de vinga mooi ni fa de vinga ele fa ngo fiela of feeling il tangata sa fa intanga ne ele fa ngo fi mooi no fa lua atolu ya ma ye fo inisio au tangata te fesili pe ye fo tuanga ai sa waltati rufi
Ia whaftai le atua. Ia. Langa e tu lau lava pe au siantara. Tasir masina tanu whiwhiri ato whir minsta. E fwy sa tau whatustu sa mai le au le au le spi. Whawhienga su e le au se mingska. Ia. Ai vi ia le tua. Mali. Ia pawalo lau wha marisi au. Ia manino ma malama le lona fina ngalo. Ia ave fwy lau wha malo tu lau lava. Ave lau wha malo ia i ona i le titira na ngalo. Mo. Ai pela von tatela noa tapuala. O tama whanau ni le tunu. Mali. I le luas furo tau sanga le pāmini. O te wa ai i ai o ni a seta tau aloa ao ngā mo le rumana i o le tunu. Moila. Amala i e tauna matua e whawhai lele. You know, o ani me umana ta whasawali meita i te lusu tau sanga taruai. O ani me le lei mani a onga lei. Tuui. Te pena i lato. Ioi, na watai loa lei a whatia, paru i tau men te savali mai ei, avele mea ina i awane to e asa le o ngā sami o manasa. Moila. Ia matua i ta tau le mea lea. Poi ta te manu i le tūlanga whaingata, maru i tau sa te savali mai. Ia. Ioi, e le whaingo fie. Ta puala, ano usau ufai pule. Soi fonga vetalai. O le ta vale siri na ma lepe lo official fono no ufai aluai. Kulu me susu malo ie e kafe mai le kimu le val fa malama ma. O ka vale sala ve so or kai min. E le so official le toilet kulo lava. Pa wala lava no na mo le toilet kuai le official so fau le office. Ia a mata mai na le tau tua mo so tau sanga. Se yo no sa file no fall fonga vetalai. Ia sa vali mai na minista ave ese. O ko sa vali mai ko kom fai nga pa ko sa vo. Fa tu va no fa fai. Al fa fai le ina la na tu inga tu lo la va tama fa na le mo fa. Sa vali mea fai to alo. O le se senga na li vai taimi mo me um. Ai o la to lo foi la. Ia mana tu. Ia ta pena le lei. Ona la to tiri ia o ina le mele sa usa vali mai. Ia. Na tau wa saba mau mai lava mai le motu tele i sala fai. Sui. E le ngata wele la whinga ruenga le official fono whawai. O le itu malo pa lauli numero tolu. Ina ia wha safua mai le wha mniango se lauli mas fulu tala. Mo itu malo po sui o le itu malo pa lauli numero tolu. Olo ia pia nei. O i la tau ia e le maua le avano e whai malanga tu e le motu tele i sala fai. Mo le wha matu ina mai o le wha mnianga mo i la tau. Na mau la no visiting ye se tasi fo yo suya le official fon fa bae le pe ona ye sa no manino i le tulanga e pe ona yai le wa tolu se la wa fe le fa yo le seleni wa fa mtu watu mo i la tau si pa i matsemine se laudi masfuru le o mana kava le time ya le fa tsai fa punna ne le sfuru le po ya le tsaria la le se va ngele mama. O taimi nei ua tolu se lau mon tupu afe. Whaaluina i tangata i wa umana tala la tau tupi. A o le seleni le na wha moe mo le kawa atoa ia le population a Palawi tolu. Wha se lau walu sifuru afe tala. Pe se tolu se lau le take le mātou nei a pia taimi nei. Ono toa telo i siwanga le a pia sa tala i sapa. Ai tolu no o le mātou i tu malo, tofu la wale ni umale aso. Ia ide o ala le pos ngata la vale afiafi ia mai ia te lo ini sila te toi ma to tali o tsine ia pia ia no te fa mai ala ia o le nga fa tsai fo ile pale mia mal fainga malo ia no nefso so ani mana ia mo apena fa mani ia nai fo le matoi tu malo mal tsa to tunu ia fa ma avenga fo i mole te tali o to nei fa na ia o onga. Le tau lunga le fonutanga le palemene pe ona mai mo ai ia le tato tunu ele ngato sa mo nei fa pe fo ia tunu mamao. Ile la fona fa tuina ele fionga le taita ia le tunu ia fo ia le li palemia e fa sanga le ni sui e to tolo le tuangai. E pe ona ile fionga tu le pasa ile le madia le ngoi fa pe fo ia le sui taitai o le tuangai fona toi pia lo bofo. Pa bele fa ile tusi o le fo i va fa fai le pulari moni a yafi
E tu sai malato saunoanga a toi foi malato pokalame pe ona lato faadia io lato lava finangalo leo na sauno ye le tai yo le tunu o se fo malo Wai lumo le parlemene ia le tulanga e pe ona fola sia le tai yo le tunu ta ua fo ia le fionga i le saunoanga le li parlemia o se fonotanga i lo lumana ia pe ona fuafuaina o le atuina tuai le sidi le lua se lau o whaamaumanga e pei ona iai po kalame msaunoanga a ilantou o ta ua e fo ua ma whaaleanga ina ai le whainga malo. E se maia ilantou e tolu e pei ona sauno iai o iai fo i ma ofisa whaasalau e to balu le pei ona ta ua le saunoanga le ta ia le tno. O se whapoponga le nei o le nei tala. E le tu ua whaua whapea men na ialu. E le tu ua whaua whapea men na ialu. O le atui le malo, o le whau malo, le mawhau whau le malo, le ni ngao le malo. Mai tau whamuta. O uma soa lau pulenga. Uma le tala noa wha kerisiano, uma le tala noa wha le ainga, uma le tala noa wha le atunu. Le fua stap. Nai wo manatu lau a fionga le whongu stelai. O le musmusunga le nao le fiafili nei. A tu i le atua e whai al wha mangalonga. A le whaati nonga o tātou tiute e pui e le pale mene mo le lumanai. E ta tau na whai. Ina ia sao i matau ma pui le mamalu o le malo o Samoa. Oi le malo. Le malo na whau wao whau poe o tātou matua. Fano ma masaa lo lato toto le ala. Wa fa tūlanga ina ia tapu ai le mene nei. O le toe so ona lafo ni upu le mi ngao ma ni upu le ma fau. E fa leanga il malo. Upu fau malo. Ale to te sauno. E ese ale ngai. Ese le tau fa leanga. Ese le fau malo. Ma e leila loifo le lua se lau. Fama maunga woman tanao. Siri lo le tu lo le me tu yai. O le malua papa le na. Ma le liu lionga le na. E tu mau ai le mamalu le malo ma le parlemen. Ma pui ai sa moa mo le savalinga mo le lumana. O te tu ina atu i lau fionga le fonga fetalai fa maunga umanei. Uatu ia wao, o oio le pao ma le pulo le mota. Tu inatu le tato komiti whapitoa, o a mio tau waloa, leo o matua soli pala ma male pelepe. E ngata i upo e whai mele nei tu, a upo e whai le tunu. Mo mori la inifo, o le komiti whapitoa, Power and Privilege Committee, e sa ili uma. Ma vaaya ili tūlanga e whai, Pasa langa tala whengai, ina ia tapu wali mele. Nona rua, wa mai ona tapena uma wha maunga uma foi nei. Tuatu ia ao le lo ia sili le tato malo. I lo tilo ma vaai le tūlanga le fau malo, treason. Ina ia matua whai ni whai unga tala whengai, i lalo le tūla whono. Tā whia o mai me nei. Ona tolu, wa ia ao le malo nisi o fuafuanga i le mtanga luenga leo. Pātula ia i tau whaleanga i Minister Kabineta, le fionga ia i ono. Le whale tua ova ele na tua ia leanga. I le maliwa tamba le su e nei po ai. Whapena fo ima. Tu ina tu le malo le whauwhaunga e whaao le oti ia tea. Wa ta pena le leimena o la te tau lo na ave i le mea te tau na whai. Whatu ina tuai le lafo i la tau nei a fia na tau pure nei. Sunga atu le epa sai lele malina ngoi. O le tofa i ala uofo piea, ma le tofa i ala le pule. Whapea ma le toa valu o fisa whasala lau. O lo lato whaia pēle mene nei.
I le au atoa marpo. Male chanjo chala muri muli. Ole matanga le bayas fole la to ai fanua. Ia le fionga pole li pa le mia le malo New Zealand Christopher Luxon antoi male au malanga mai New Zealand e feilo ia tu le ile li pa le mia o Samoa le sunga la ule le male tole o te pola tai bao fosi o le au male fa mo mo le fie feilo mai o le pa le mia le malo New Zealand ina ia fa mautu ni se so tanga ba la latte le bao malo e lua e veo na ile malo New Zealand fa pe fo ile malo o Samoa e tolu aso la iai Samoa nei ia le au malanga o la maua i fo'io ia se avanoa ia si ai nisi o vaenga popolo kete lo papenao na peso sani pe whaatupe mai e le malo New Zealand mo Samoa nei o le hawhia ai le whiro inga ma le fwoi tala noanga i wang te ta ia malo i lua le tūlanga e pei o na iali tūlanga o visa le whaawhainga tā o na urufale a ria tuai o tātou tangata i to tono le malo New Zealand le umananga la papenaan fatsmai wala o fia i maniso fai pisinisi longa i tono New Zealand fatsia i le ua fa mautu mai le malanga mai fo ile mai se tasi fo i tamali po alam tam fa na o so tat no lo fa mautu malala i tono New Zealand le fionga i ala uli Sir Michael Jones o se tama fa na o le fio anga motaa o le fo ila fia mai ai i le au malanga o le a fia i do tatu patno o tau dunga tatu tale pen tatu mafuta le neiba yaso manuia tele le hai unga le neiba yaso tatu filo e yaso fo soifua